Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. John gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Topa Pasian, na tungah minthanna om ta hen. John a lian 3, a neu 1 pan 8. Jesu in Jew mite makai khat ahi Nicodemus kici Pharisee-te lakah khat a om hi. Tu-in Jew mite makai khat ahi Nicodemus kici Pharisee-te lakah khat a om hi. Amah zanin Jesu kiangah va pai a, Rabbi aw, nangmah in Pasian kiang pana hong pai sia khat na hih lam kote in ka thei uh hi. Bang hang hiam cihleh na bawl na lamdangte Pasian in a ompih mi lo ngal kuamah in bawl thei lo hi, a ci uh hi, a ci hi. Jesu in ama kiangah, ken a man takpi kong gen in ah, mi khatpeuh in tunglam pan a suah kik kei leh Pasian gam a mu thei kei hi, a ci hi. Nicodemus in a khangham khinsa mi khat bangci suah kik thei ding ahi hiam? A nu gil sungah lut kikin suak kik thei ding ahi hiam? A ci hi. Jesu in, ken a man takpi kong gen in ah, tui le Kha Siangtho tawh a suak kik lo peuhmah Pasian gam sungah lut thei lo hi. Si le sa a a suak mi in si le sa hi a, Kha Siangtho a a suak mi in Kha Siangtho ahi hi. Note tunglam pan na suak kik ding uh hi, kong cih ciangin lamdang na sa kei un. Huih in ama utna peuh ah a nung hi. Huih ging na zak hangin koi pan hong pai a, koi ah pai ding cih na thei kei hi. Kha Siangtho tawh a suakte peuhmah tua bang ahi uh hi, a ci hi. Hih in Topa Jesu Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni in ah Nicodemus a kici Jew mite makai Pharisee khat le Topa Jesu kihona thu i mu a, suahkikna thu, nih vei suahkikna i ngah ding a kisapna thute Topa Jesu tawh kikupna thu i thei hi. Hih Nicodemus i cih pen Judah mite makai hi in ah, Pharisee hi in, aman thukham, Mosi thukhamte zong in ah, hih Lai Siangtho dungsuah thukham khempeuh a zui mahmah ahi hi. Tua khit teh Jew mite lakah makai ulian khat ahih manin ah, Topa Jesu thu pen aman thei in ah, ahi zongin Jew mite sung mahmah pan Topa Jesu a langpang mi tampi om ahih manin, Topa Jesu pen mi muh in ah a thauhkhan ngam lo khat ahi hi. Tua ahih manin ah amah in ah mite theih loh kalin zan in ah paisim hi. Zan hun pen ama dingin ah a hun hoih pen hi ta hi. Sun hun in ah ama nasep mite lakah a sep loh kha maw. Tua ahih man zan hun in ah Topa Jesu kiangah pai in ah, Sia aw, vantung gam tun nading in ah bang hih ding kisam hiam ci-in ah na dong ta hi. Amah pen ulian khat hi mah napi in ah kiniamkhiatna, Topa Jesu i nasepnate theih manin Sia aw na ci ta hi. Tua in ah pianthakna nam khat hi. Tua khit teh aman tua thu na kan in ah, hih bangah na lamdang lah pen Pasian tawh kizom kei lecin, nang pen Pasian tapa hi teh, Pasian tawh kizom kei lecin hih bangin ah na lamdang lak thei kei ni teh cih zong amah in a thei mahmah hi. Tua ahih man Topa Jesu kiang tua bang na dong hi. Tua bang dot ciangin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, tunglam pan hong pai kei leh bangmah kik thei lo. Tua bek tham lo in ah, nih vei suahkikna na ngah kei leh a cih ciangin ah, aman lamdang sa leu in ah bang suak ding, uliansa khat a nu sungah lut kik in ah tua pan suak kik ding hiam ci-in ah na dong hi. Tua in ah tuni suahkikna thu a thupitna thei hi. Tua khit teh hih Nicodemus i a tel mahmah thu khat leuleu in ah, amah ulian khat Judah mite tawh a omkhawm ahih manin ah, na khat peuhpeuh tunglam pan a pai ahih kei leh kingah lo ci thu aman na tel hi. Bang hang hiam cih leh mi khat zong siangtho hi a cih nading ahi zongin ah, a tunglam panin ah a kiciaptehna a om kei leh, amah nguak i hanciamna tawh piang thei lo cih pen na thei mahmah hi. Tuni-in ah eite khat le khat zong en lehang, Eng ua kihanciamna tawh bangmah pian theih lohna. Sang naupang khat tang 10 hong ci-in ah, lai a hanciam mahmah hangin ah, a tungsiah panin ah hong hi ci, a pi a matpihna khat a om kei leh hong kici thei lo. Lai hong kici thei lo. Tua mah bangin ah tungsiah pana khontuhchet phalna a ngah nading a kisapna thu pen Nicodemus in na tel mahmah hi. Tua manin ah Topa Jesu zong nihvei suahkikna ngah le cih ciangin ah, tua nihvei suahkikna cih pen spiritual birth ci-in ah, kha lama pumpi leitung taksa a suahkikna le kha nuntakna suahthakna, tua nam nih in ah na khen in ah, tua kha nuntakna suahthakna nangawn ah zong tunglam panin ah phalna a om kei leh kingah lo. Tua manin tunglam pan, everything come from above, ci-in ah Pasian kiang pana a ngah kei leh amah le aman piang thei lo cih pen Nicodemus in zong na tel mahmah hi. Tua manin ah Pasian kiang pana pai cih ciang Topa Jesu in thu a gen ciang bang ci? Na mawhna kisik kik inla lungdamna thu um in. Repent and baptize. Kikhelna suahthakna cih pen tui sungah kiphum ding, tui sawpna ngah ding cihna hi. Tua manin ah hih tui sawpna i ngah ciangin ah tunglam pana pai ahi Pasian thupha Kha Siangtho kisang ta. Tua manin ah tua a khoihsi khat sungah i lut teitei ding kisam ahih man suahkikna a cih pen tua ahi hi. Tua panin ah hih tunglam pana khontuhchet ci ni, Pasian i thukhamte zuih nading, tua huampi sungah lut nading ah tui sawpna kisapna, tua in ah hih na mawhna pan kisik kik inla lungdamna thute um in. Topa Jesu nungzuipite nasem dingin a paisak ciangin ah bang ci? Lungdamna thu tangko la a umte tui na sawp un. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui na sawp un ci. Tua tui sawpna a ngah ciangin ah, amah in ah suahkikna a ngah panin ah kha lamah suahkikna a ngah hi. Ama i hanciamna tawh ngah thei lo. Tua tui sawpna pen a kipiak. Tua manin ah tuni in ah hih nihvei suahkikna, tui le Kha Siangtho tawh nihvei suahkikna ngah thei le cih ciangin ah, tua suahkikna sungah i lut teitei kul hi. Ahi zong tua i lut nadingin ah bang kisam hiam? Nicodemus mah bangin ah ei lam pan hanciamna kisam a, upna kisam a, tua teng khempeuh i ngah ciangin ah, eite in ah tua tui sawpna i ngah khit ciangin ah Pasian thupha, ei pen tua innkuan sungah, tua sungah lut i hi hi. Tua manin ah hih tui sawpna i ngah khit ciangin ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tui sawpna i ngah khit, hih thupha i ngah khit ciangin ah eite in tua vantung gam lut thei pan. Ahi zong pawlpi ngetna sungah hih tui sawpna pen nam thum in ah kisang thei in ah, lungsim tawh sanna, thuman thutak zuihna hangin ah, upna hang tawh tui sawpna eite mitmuh in ah i san nai loh hangin ah, mite mitmuh in i san loh, i lungsim tawh thuman thutak zuihna tawh i sanna zong sisan tawh tui sawpna le i mitmuh tui sawpna ci ni. Tua manin ah hih tui sawpna sungah Topa Jesu kiang i kibuak ding a thupina hi. Tua manin ah upna tawh cih ciangin ah, i up khit ciangin ah i pumpi mahmah zong i kikhel kul a, i gamtatna, i ngaihsutnate le i nasep i kikhel kul a, tua pen Topa Jesu tawh kimu ciangin ah tua thupha ama vangliatna ngah ding hi. Tua man Kha Siangtho na sang un a cih tua hi. Kha Siangtho i san tak ciangin ah tua leitung mawhnate zo in ah vantung nuntakna, kha nuntakna sungah i leitung taksa tua sungah nungtasak ding ta hi. Tua hi in ah hih Jesu Khrist sungah suahthakna, pianthakna hi hi. Tua manin tuni Nicodemus in ah Topa Jesu kiangah va pai in theihnopna tawh kan in ah, zuihnopna lungsim tawh a na dot mah eite in zong hih thupha i ngah nangin ah tuisawpna i ngah kul a, tua tuisawpna nam thumte phawk in ah, tuni in ah eite in ah vekin sang thei khin, ngah khin. Ahi zongin ah tua i ngahsa tuisawpna nangawn pen maimang thei lo hi mah ta leh kiam thei, i upnate gamtatna tawh i lah loh ciangin ah tua thupha pen damdam in ah kitan kik thei lai. Tua manin Misiangtho Paul in ah na upna kiam lo in ah tawntung thu ngen un a cihna tua hi. Eite in ah tuni in ah hih vantung gam tun nading in ah bang hi, tui tawh kisawp ding cih ciangin ah bang ci ding, i nu sungah lut kik ding maw, nih vei suah kikna cih bang hiam cih phawk in ah i nuntaknate sungah pianthakna i neih nading, kikhelna i neih nading, kha nuntakna sungah hih huih tawh genteh in ah Pasian in hong piak huih, huih huih pen om hi kei leh kidik thei lo ding. Tua thupha pen tui sawpna i ngah ciangin ah en a thupha ngah hi. Ahi zongin ah tua huih i dik kei leh ei sungah hong lut a nuntakna hong pia thei lo ding. Tua ahih manin ah tua huih i dik ciangin ah nuntakna i ngah pan mah tua a huih pen Kha Siangtho hi in ah Topa Jesu Khazih in tua i dik den hangin ah hanciam hi. Tua leh tuni piangthakna suahthakna ngahte i hi ding hi. Tua pai zawhna na kisam thuphate Missa biakpiakna suan takin hi.